Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan tlaih hna. February ni 21 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Minhlah peng ah SAC ralhrang pawl i rallam sialnak hmun cu PDF pawl nih an kah hna caah SAC ralhrang lei minung pahnih an thi. Kawlin peng kahdohnak ah SAC ralhrang lei minung 30 hrawng an thi. KNU panmi ramchung January thla kahdohnak ah SAC ralhrang lei minung 337 an thi i KNU Battalion panga ramchung ah February ni 15 tiang kahdohnak ah SAC ralhrang lei minung 28 an thi. Cangme ah TNLA le SAC ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak i SAC ralhrang lei in minung 15 hrawng an thi i hriam zong an lak khawh. Ngazun ah SAC ralhrang pawl sentari a cawngmi cu an kah hna i Bucin Nandamit i tel in minung pali an thi i an meithal sungkhat zong an lak khawh. February ni 20 ni kahdohnak ah SAC ralhrang lei minung 60 an thi i mipi vengtu ralkap lei minung pahnih nih ram le miphun caah nunnak an pek timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Minhlah peng ah SAC ralhrang pawl i rallam sialnak hmun cu PDF pawl nih an kah hna caah SAC ralhrang lei minung pahnih an thi. February ni 20 zinglei suimilam 9 le minute 40 hrawng ah Magway ramṭhen Minhlah peng chaklei Milawngkung khualei ah rallam a sialmi SAC ralhrang pawl cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna i SAC ralhrang lei minung pahnih an thi tiah Southern Magway People Defense Force Magway in rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantuk in SAC ralhrang pawl a dotu hna hi SMPDF, UMHPDF, ACDF phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kawlin peng kahdohnak ah SAC ralhrang lei minung 30 hrawng an thi. Sagaing ramṭhen Kawlin peng ah SAC ralhrang pawl le tualchung mipi vengtu ralkap karlak ah kahdohnak a chuak i SAC ralhrang lei minung 30 hrawng an thi tiah Kawlin Revolution KR phu i rian ngeitu pakhat nih cun a chim. February ni 17 zinglei suimilam 9 hrawng ah Kawlin peng Tawngpalu khua an phanh. Tlangpawng Kudawngbu in a rak chuakmi sac ṭamah 363 in ralkap thazaang 52 hna cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih an kah hna i sac ralhrang le a thimi le aa hliammi an tam tiah theih a si. Minung 17 an thi tiah sac ralhrang lei nih cun thawng an thanh. A hmaan taktak ning ahcun minung 30 hrawng an thi tiah mipi ralkap nih cun an fehter tiah Kawlin Revolution KR phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Kutawngbu khua ah a ummi sac sakhan in a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu an kah hna i kahdohnak chungah sac ralhrang minung 17 an thi i mah a thimi chungah Bothum ralbawi Aya Min zong aa tel ve. A ruak cu Tawngpalu khua Utocia inn ah meikhangh in an vui tiah thawng an thanh tiin Kawlin Revolution KR phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim chap. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Kawlin Khayan Tayin pakhat, Kawlin peng Pakha Tawhlan Ṭasaih le Chohpinta Ṭaihne Pakha phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. KNU panmi ramchung January thla kahdohnak sac ralhrang lei minung 337 an thi i KNU Battalion panga ramchung ah February ni 15 tiang kahdohnak sac ralhrang lei minung 28 an thi. KNU panmi ramchung January thla kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 337 an thi i KNU Battalion panga ramchung ah February ni 15 tiang kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 28 an thi tiah KNLA, KNLA le KNU Battalion panga Mujor thawngzamh sinin theih a si. 2023 January thla chungah Kayin ramkulh chung i a ummi sac ralkap pawl le KNU, KNLA karlak ah kahdohnak voi 300 le voi 33 tiang a chuak i cu kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 337 an thi i 290 hliam pu. KNU, KNLA ṭangṭi phu fonh lei in minung 24 nih ram le miphun ca nunnak an pek i minung 75 hliam an pu i a nunnak a liammi le hliam a tuarmi chungah hin PDF pawl zong an i tel tiah KNLA thawngzamh nih cun a langhter. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Kayin ramkulh Kawtu le Panmi ramchung KNU KNLA Battalion panga ramchung February thlacheu tiang kahdohnak voi 91 tiang a chuah i sac ralhrang le minung 28 an thi i minung 11 hliam pu tiah KNU Battalion panga sin in theih a si. February ni 1 in ni 15 tiang sac ralhrang pawl le KNLA Battalion panga phu pawl kal ah kahdohnak voi 91 tiang a chuak i sac ralhrang le minung 28 an thi i minung 11 hliam an pu. KNLA ṭangṭi phu le minung pakhat hliam pu tiah theih a si. SAC ralhrang pawl nih raltuknak helicopter hna hmangin khuate pawl fimcawnnak sianginn pawl, lei pawl hna le tlanglo pawl hna cu bom lung 40 renglo vawlei lei ke ralkap lei in hriamnam hna cu an kah hna caah fimcawnnak sianginn mipi inn pawl hna le a dang inn pawl tel in inn 20 le inn ruk renglo a rawk i mipi cinthlakmi thilri pawl le sathil pawl tam taktak zong a rawk tiah theih a si. Chiangmai ah TNLA le sac ralhrang kal ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei minung 15 hrawng an thi i hriam zong an lak khawh. Shandam Chiangmai peng ah TNLA sakhan lak ding in kahdohnak a tuahmi sac ralkap le TNLA kal ah kahdohnak a chuak i sac ralkap 15 an thi i hriam pawl zong an lak khawh tiah TNLA nih a thanh. February ni 20 zinglei suimilam 7 le cheu hrawngah sac ralkap le TNLA kal ah kahdohnak a chuak. Lashu hrambun sac Infantry 68 in sac ralkap 60 hrawng nih Kung khuate pawng ah a ummi TNLA sakhan cu an rak kah caah TNLA nih an doh ve hna tiah theih a si. Kahdohnak a chuah lio zinglei suimilam 8 hrawngah sac vanlawng pakhat le helicopter pakhat in an rak kah hna tiah theih a si. Kahdohnak chungah meithal zun hnih, machine gun pakhat, RPG pakhat, grenade le raltuknak thilri pawl an lak khawh i suimilam 2 renglo a raumi kahdohnak chungah sac ralkap 15 an thi, panga hliam an pu tiah theih a si. Nga zun ah sac ralhrang pawl senturi a cawngmi cu an kah hna i Puji Nanda min i tel minung pali an thi i an meithal zun khat zong an lak khawh. Mandalay ramṭhen Ngazun peng ah sac ralhrang pawl senturi a cawngmi cu an kah hna i Nanda min i tel in minung pali an thi tiah Ngazun peng mipi vengtu ralkap Pakha Phuahpu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. February ni 21 zanlei sang ah Ngazun peng Taci khua ah ṭhakah sianginn ah a um hmun a khuarmi sac ralhrang minung 10 hrawng hna cu senturi a cawngmi senturi cawng in khua an vel lioah khualaifang an phak ah tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih an kah hna i Buci Nanda min i tel i minung pali an thi i MA2 meithal zunkhat le phone lungkhat zong an lakpiak khawh hna tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Ngazun peng Pakapha, TGYR, Youth Guerrilla Counter Revolution LPDF, MNPDF, Mitnge, Mansuai ကြား ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့၊ ဂျာမနီပြောက်ကျားတပ်ဖွဲ့၊ Singkan LPDF le Minchan ခရိုင်တပ်ရင်း ပရုတ် ငါဇွန်လေ တန်းတီ phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. February ni 20 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 60 an thi i mipi vengtu ralkap lei minung pahnih nih ram le miphun ca nunnak an pek. Myanmar rampi February ni 20 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 60 an thi i mipi vengtu ralkap lei minung pahnih nih ram le miphun ca nunnak an nunnak an pek tiah mipi vengtu ralkap pawl i thanhmi cherhchan i Yangon Khati Media nih cun a langhter. Mah ralhrang minung 60 a thimi hna hi Shan ramkulh Kyaukme in 15, Sagaing ramṭhen Salingyi in 10, Sagaing ramṭhen Shibu in paruk, Sagaing ramṭhen Kalay in pakhat, Magway ramṭhen Tayat in pariat, Mandalay ramṭhen Tada in pahnih, Mon ramkulh Tathung le Bilin in pasarih, Kaya ramkulh Dimosu in paruk, Pekhu ramṭhen Ṭhanṭapi in panga an zate minung 60 an thi i mipi vengtu ralkap lei in a nunnak a liammi hna hi Sagaing ramṭhen Salingyi in pakhat, Sagaing ramṭhen Tatsi in pakhat an zate minung pahnih nih ram le miphun ca nunnak an pek tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. LCT channel a dirkamhmi tha an pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tua la, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat thu vanva bang khin nuam thlai ma.